Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no yog txoj vaj huam. Thaum nej sawv daws tau mloog lawm, thov kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab npau suav zoo nyob rau hmo no. Me leej muam, thaum koj mus txog ntawm lub roob pob zeb, koj tig rov mus saib rau tej me huab cua thiab tej me nroj tsuag cua tshuab nplawm ntws. Koj sim tig mus ntsia seb tej huab tej cua puas yuav tig thiab rov qab los lawm os. Thaum uas koj thiab kuv wb tseem muaj txoj kev sib hlub, wb ob leeg tuaj sawv rau ntawm no thiab saib tej me huab cua, yeej xav tsis txog hais tias ib ntsais muag koj txawm yuav ploj pliag ntawm kuv lub xub ntiag, es yuav cia hnub no kuv rov tuaj saib tej me huab cua tshuab thiab khiav. Txawm yog hnub no yuav zoo li yav tag los cas tsis muaj koj lawm. Thaj me chaw ntawm wb ob leeg nyob seb yuav nphob li tsum. Zoo yam nthwv cua uas tshuab mus lawm yuav tsis tig rov los. Zaum no koj lub me suab luag ploj pliag ntawm kuv mus, yam tsis rov qab los pw rau kuv lub xub ntiag ntxiv li lawm. Me leej muam, tsis paub xyov yog hnub twg li koj mam rov los pw hauv kuv lub me xub ntiag dua. Tiam no ntshe tsuas khaws tau koj lub ntsej muag thiab koj lub me suab luag los daws kev nco thiab daws txoj kev chim pab rau tiam no xwb os me nkauj Hmoob es. Tiam no ntshe kuv tsuas khaws tau koj ib daim duab tseg tau saib ua dab muag xwb os.